ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯂꯥꯏꯖꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯪꯊꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯇꯥ, ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤꯔꯣ?" "ꯁꯥꯔꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." "ꯍꯣ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ." "ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ." ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ, "ꯍꯩꯃ, ꯂꯩꯅꯥ, ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯗꯅ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." "ꯏꯃꯥ, ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯣ?" "ꯅꯇꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯦ." ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ?" ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦꯕ." "ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯩ ꯂꯩꯅꯥ." "ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯦ ꯀꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯎ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯦ, ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ." "ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯆꯀꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯔꯒ ꯈꯔ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯣ." ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛꯁꯨ ꯊꯤꯟꯅꯅꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ." "ꯑꯁ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ?" "ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ, ꯏꯅꯣꯏ ꯅꯣꯏꯈꯩ." "ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯅꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯩꯁꯤꯗꯤ." "ꯑꯁ, ꯂꯩꯅꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯣꯛꯎꯁꯤ." "ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯗ." "ꯇꯟꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ." "ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯅꯔꯛꯀꯅꯤ." "ꯃꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯕ." ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ, ꯃꯥ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯗ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯏ꯫ "ꯆꯥꯔꯨꯁꯤꯕ ꯀꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ." ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯇꯞꯅ, "ꯍꯣꯏ, ꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤ." ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯟꯕꯅ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯇꯃꯨꯅ, "ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯇꯨ, ꯑꯥꯗ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ." "ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ." "ꯑꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯤꯅ. ꯇꯨ, ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ?" "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ. ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯤ." ꯇꯃꯨꯅ, "ꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯎꯁꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯗꯤ." ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥ?" ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯇꯞꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯆꯠꯀꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯇꯨ, ꯑꯥꯗ ꯐꯝꯃꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯅꯥ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤꯕ, ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯌꯦꯕ." ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯊꯧꯕ ꯍꯣꯏ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, "ꯑꯦ, ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯕꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤ." "ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯂꯩꯅꯥ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯦꯕ." "ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯃꯥꯟꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯊꯧꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯁꯦ,
ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯆꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯏꯆꯜ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯁꯛꯈꯪꯅꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯣ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯃꯨꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯥꯡꯒ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦꯗ ꯑꯩ ꯇꯃꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯅ ꯏꯅꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯏꯈꯩ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯃꯨꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯇꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯉꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯋꯥꯏꯗ ꯁꯠ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯇꯝꯃꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯇꯝꯃꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯔꯒ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯊꯧꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯁꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯧ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯇꯨꯈꯤꯕꯁꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯏꯊꯛ ꯍꯤꯊꯛꯑꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯅꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯏꯔꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒ ꯇꯝꯃꯨꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤ ꯏꯇꯥ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯇꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯧꯕꯒ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯊꯧꯕ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯉꯥꯎꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ ꯊꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯇꯝꯃꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯇꯝꯃꯨꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯗꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯑꯊꯧꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯇꯨꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦꯕ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒ ꯇꯝꯃꯨꯒꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯍꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯏꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯊꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯐꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ
Tamusu fingna matung inaki. Pari athauba da onsinduna. Ama khara noiba laija haibra. Ikaiba na loiramani. Mamai mamikase ingangang sinkri. Thauba wangang de pari makhatai. Laija ga lainaga nataba nupi amado. Masa adum yaine. Pari mana hairi basile haubuni. Thauba tapna. Yumda hanana batawsi tau. Somda laija do mathwai nungaita ungduna lay. Lainana. Laija. Nang adumai tawno. Nang wakal nungaita bada. Aisu nungaiti. Laina. Aise kaigi noiramino khangde. Aina noibana maram oiraga mayamgi nokna phamoiduna leire. Ai mapan thokpa yam ikaijai. Ngasi na amuke hena ai ikai. Mana aibu yam noknaramgani ko. Kaisu khalamoida. Nangna henjana khanbagini. Khangde. Ai yam ikai ngasidi. Ai mapan suktok thoroi. Madu yaroi Elijah. Nangna mapan thoktredi nangna pamjaba nungsijaribada karamna phongtokani. Laina. Kainu nang haidubo. Aigi phibamsidabu mangonda karamna nungsi phongtoktoino. Aidi supnatagi lona nungsijabane. Maga aiga yengnabada yam sathina khene. Mahakti masak matau phajaba pakhangni. Mana aibu yam noknaki. Masak sakta hasiga nupa phajaba pami so hainiye. Nangbu kanana thi hairiba. Kullekaya sida nangbu phajaba kana leke. Khara noikibadugi tawbai wani. Kaigino nangna asik amna noirisibo. Chak yam chabasu nate. Kemta chabasu nate. Nakhoi ima babasu ka hena noibasu nate. Aisu khangde. Aina aikhoi mada hangbadadi pokpadagine laigi sap lei hai. Adudi kamaina. Warido aingonda liyo. Ai taningeba. Imana ai mironba matamda babana lin amabo haloi hai. Lindo laigi lin oira mali. Numitugi numidangda imagi mangda laklaga sap tawrame hai. Adugini hai. Aina phibam chadana noirisi. Laija. Nangna haidubo asengbara. Aisu khangde. Imana di asengbane na hai. Poklakpadagi imana akhanga hai amaibi mayama matane hai na so hai. Haujik su tanari. Adubo kanaphamde irei leite. Tasengna hairabada laina. Ai noiningdi. Laija. Ada chungada langadradi khangde. Amaibi amanadi aibu yamna nungsibiba ipuruiba maphanglabadi. Aigi sab adudagi kokpa ngamgani hai. Aduba ai kaimta thajaba thamdreda. Aigi phibamsidabu kanana aibu nungsibiraktoino. Kaigi thajadrino. Thajaba thamgadabani. Nangbu mapuna jalabadi soidana phanganiye. Somda thaubaga parigado numit khudingi khuladuda laklami. Makoina khuladuda toina lakpana tamu amadi leihawgo sumasa khangnarami. Thaubo hoi mafam aduda nungtigi lae khanbana leihau hoi sunumit khudingi mafam aduda adumak leirabani. Adubu thaubo manadi masado irei leitajade. Karigino haibadi mahak masasu khangjade. Nongma potpham mamang aduda tukhiba numit adudagi laijado adumak mapan thokhidrabani. Lainana fana themnanaba hotnarabasu laija mana yakhidre. Laija ikai thiganbi nupi amani. Laijagi mama tharik adu imungdagi thorakle. Phi saduna leiriba macha nupi laijada onsinduna. Laija kai hagi ima khwangse inana bagumna tawi inung nungaite. Chakho mising amata leite. Nangamta soklugero. Laija du tanbadi yamna talle adubu mamagi matawaduda karamna yade hairuni. Aduna tapna. Hoima. Pare. Ngalingai sidane amukta sohorujo. Wado hairam laga tharik to imunglomda changkre. Laija so kondagi kumtharaktuna imungdagi sanabon lauthoklaga thongal tamna thorakle. Aduga laina hoigi yum tamna lae. Laina so mangolda fi saduna leirame. Laina makhoida laija lakpado ubada. Ngasidi kai numitno akhoidaga laisibo. Khulgi pukrida ising souse. Kaino asengbor nang haisiba. Sanabon paisi udro. Aima kaidorage ngasibo. Mapan suktok tho uyadaba amana ising souse na hobolai sibo. Imado masangamde hai. Chakhom misingsu amta le haudraba adugini. Sumangduna le. Lao numita khibana halani. Laina momon tawduna. Lairamo ai sanabon lauthok lukhige. Adugane phanik si sum ta hongakhige. Hoi khara thoroko. Laina so imung changkre. Mapandana laijana laina bo thorak pangai duna lei. Ngaihaki matungda laija so imungdagi thoraktuna. Lao chalase.
Mata ani adu khulgi pukri tamna wari sana sana duna lae. Lainana, Laija, ai kainum haibiura. Hayo. Nangdi mapan thoktabanina khangamaroi. Nangi thamoina khoidajaba pakhangado. Nungti numit khudingi aikhoigi khulsida adum lae. Laija khumde momo noktuna lei. Maido kanano madi lumbalak pa male. Laija pakhachana. Kana oirajano. Is adu boina khangadro migi thamoida leiba wadubu. Laija do suktharaga amu. Leiramnida. Kuiza kisanuda. Aina pamjai nungsi haina kaidorudoino. Aidi mamida sum ngaujaragi. Yare. Magi asigumba se tawraani. Aduga kainum haibiura. Hanangna mo kaino. Adubura nangi thawai oiba mahak adugi maming ado thauba kowe hai. Asengbagiro. Hoiba asengbagini. Thauba athauba. Laija momon tawjai adubu khanghaude maithongna noklamba minok adu swai mangki. Thanglamba khongthang gisu chap lepki. Leina so adu mangai. Laija ga chap mane. Athauba du leptuna leiri. Aduga manaktana leihau masu irang puba maithong puduna lepli. Athauba magi makhutasu leirang na chom amasu pairi nakandana pari amadi tamusu lepli. Makhoidi Laija hoila e haibasi khangba natte. Matawadu ubada Laija madi mihuladu kanna kanna chonglaklami. Leihau momo noktuna. Athauba, ai nangbu yam nungsi. Nangi khutta pairi bana chom leirang asina aigi napasida chinbiyo. Maduna aigi thamoina so penjarage. Wahaidu tabada Laija makhuta pairamba sanabun adu makhada khangtha thadaki. Sanabun takibagi makhol aduda mayamadu loina mamai leithoktuna yenglei. Ure makhoina so Laija ga leinaga leptuna leiribadu. Athauba maithong adu sukna Laija da yenglei. Laija ipa pakhatna takiba sanabun adu phat paikhatuna. Leina chaslao. Wado hairam laga Laija do mamai phat leituna chenkre. Leina masata hana Laijagi matung inay. Leihauna machinda asamna hairaklamay. Kaino magi Laija haibisina isinga soktaba makai chenkrisina. Kaduba yarzano. Tamuna fat khumlai. Aikhoibu ubada kirazala. Leihauna noktuna. Inoi kai chilini na tawrise. Yengbadum phanadum nungairi. Asibu pibam siga mayum pamaga khangkidro. Kanana khangudoino da. Asumaina sum leiradawni. Kanagi nupa lahaga mangoda haibiraktorige. Mayamna sanariba warido athauba mangoda changde. Mahak wakal inung nungaitana. Magi maru parida onsinduna. Itaw, halase. Wado hairam laga athauba makhong thangduna gamgam chatkre. Pari nupi aduda onsinduna. Aikhoy amuk chalukige ko. Wado hairam laga pari mahaksu magi mataw athauba gi matung inakre. Tamu leptuna leiriba lehawgi manakta changsinduna. Kaino Magi athauba haibasina nungsi phongtoklaga pakhum amta piramdrisiba. Ho khanghaudana haijalakpasidane ikaiba yoramni. Magi sibu yaningjibazala. Hai, adudi oiramoida. Hoida, asuk fazaba igi itasidabu mana yaningde haibro. Maga yengnabada igi itasu chang tade kaino. Hayeng laagane pakhum pigi khanboiramba yai. Mamanabi tamugi waduda leihaudu harauna momon tawjai nakalamadana pari. Matao athaubuda onsinduna. Kainu nang toidubo. Lehaudo kemta haibiramdridubu mi kairamani. Athauba khumlakte chumjring chatle. Parina makha tarai. Kaidorage nangbo. Isuk-sukna uridubo. Athaubana makhoi khulgi lai harauba karam kandagi hongni haibano. Ngasiga paraga numit humnigi matungdagi hongni haibani. Ado lehaudo. Magi wado. Horen yumda fazana sarasi daw. Mataw athawbagi mataw aduda pari ado makha amuk tarudre. Nongmagi numit amani. Laina do Laija hoida laami. Laina mana changlakpada Laija do magi roomda upudagi fi mayam ama chingthoklaga thuptuna leirami. Laina Laijagi manakta famthaduna. Laija, horen di aikhoigi pali sudai. Jagoi saba thosi. Laija fi thupna. Thokpadi thokmina ruse. Aidi sangde. Nang sabada ay ngaibige. Haura ani yaudaba yaroiko. As taleba. Aina jagoi saraga leikagi minokna phamoigani. Kaigi oidoino mi jagoi sajababu oiroi kaisu. Laina nang aigi phibam se khangiba natra.
ꯅꯪꯅ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯇꯨ ꯁꯣꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖꯥꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯍꯧꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯏ ꯌꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯇꯟ ꯇꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯛ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯊꯔꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯏꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯤ ꯐꯖꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯌꯥꯎꯁꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯖꯥꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯦꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯀꯦꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯊꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯥꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯦꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯦꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯔ ꯐꯖꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯀꯦꯁꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯖꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯐꯝꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯙꯣꯜ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯙꯣꯜ ꯌꯩꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤꯂꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯁꯤꯂꯥꯎ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯐꯠ ꯊꯣꯡꯉꯝꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯎꯔꯁꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯎꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯂꯥꯏꯖꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎꯗ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥ ꯉꯛꯄꯁꯨ ꯉꯛꯂꯦ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯂꯥꯏꯖꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ パꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯏ ꯂꯥꯏꯖꯥꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯩ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯑꯊꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯏ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯑꯊꯧꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯨꯛꯊꯈꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯥꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯐꯠ ꯆꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯑꯊꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯐꯠ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ
Kaino Athauba, nangna hojik tawrido. Nangna haido kaino. Anoibisida nungsi kaina. Nangidamukta ai ama ichau chawna leiri haibase. Nang kaimta khangdabagi waro. Leihau Athaubagi khudang adu tap pairae. Athauba Leihaugi makhut adubu kanthokduna. Kaino Leihau nang toise. Chalo, yam thuna chakro. Leihau sauna laijada onsinduna. He anoibi, karigino nangna aigi nupa munanabu honarise. Phibamduga nupaga su pamba saradana. Phibamdu khara yenglaga irang tawba yadra. Inoi noi khai nangdi tawba yam ngamina. Nupana di pambidrabanina aigi nupa asida iranga tawsiladana. Laijadu ikaibana mamitagi mapi sintharakli. Athaubana Leihauda onsinduna. Leihau, kaino nangna hairiba mayamaduba. Nupa munaba kaidi kaino. Nanga ega kari thoknage. Hoi, nangna ai nungsiramba yai. Adubu aidi nang nungsidi. Laijabu nungsi. Aigi laijadi nangdawna tawba ngamba misu nate. Noirabasu laijase. Aigi nupi oirani. Nang kaidawge haibana. Nangumbana aigi laijada adumna hekta haiba yabra. Hoi, nangdi fazabini. Aduna nangi nupa mayam ama leirangani. Aigi laijagidine aina mapoksimagi lepkani. Asumna amukta ngangdaba Athaubani adubu thazadana Athaubana haidoragliba wadu tabada Leihau adu ikaiba phawraklami. Phana ikairabasu machinado adum khumlaklami. Kaigino Athauba, nangna aigi nungsiba khangbidrise. Asukuina aina nangbu nungsijarakpa natra. Aduga nangna kaimta khangbidrise kaiginoba. Aibu sakthibra. Aingondagi masige anoibisina kaide hengeba. Sakpajabasu aina mayam ama henba. Athauba, nangbu ngaurabra. Anoiba nupisida nangna nungsi haisibu nangbu ngaurabraba. Leihau, nungsiba khudingmak sakta laigani haiba laitabane. Aina laijabu nungsiribase magi maguldani. Aina mabu nungsi sengna thamoi sengna. Mana phana noigera thigera. Aigi mitadi loina phajai. Phajabi kayadagisu aigi laijana ihel hele. Aduga nangna aina nungsiri haina aina nang nungsigataba nate. Aina laijabu thamoi sengna nungsi. Adubu laijana aibusu nungsi haiba ai magi midyeng amana khangba ngami. Leihaudu hena hena sauningna. Mayamada phana oiba tarabasu. Athauba, ai nangbu nungsi. Mamanabi tamuna Leihaubu chinglaga pukhi. Leihausu kapli tawduna thokhi. Lainasu anidugi manakta fachang silaktuna. Ai ngasaidagi nakhoi anigi warido lumaga tarini. Athauba, nangi wahai singado aigi thamoi sepeli. Laija tapna nangbu ngasai jagoi sahaudaine. Athaubana nangi khudang pairaga pukhibada madu ubadagi nangi natungda lona inarakpani. Laina laijagi makhut aduga Athaubagi makhut aduga samjina handuna. Ngasi laijagi damak nangna lebliba adugumna. Mapoksimagi adumak aigi ita laijagi damak lepiyo. Mabu tangkak amatada nangna miraigi haina khakhanbigano. Laijana nangbusu khanjarakpa yamna kuirabani. Ngasi phawbada laijagi thamoida lamlanba kanagi nungsi mami tajibani. Nangi natana aigi ita laijase yamna chambani. Mabu matam chupada adumak luna tawbiyuko. Athauba, laijase ngasimakna khoigi yumda puduna chatkro. Laija ikaina kaino leina nang haiduba. Kaidorage Patlu hongthokpaduna phatra. Laija ikaina mamai adu lukthaduna leiki. Athaubasu momon nokduna. Aishu adumna haige haina tawrambani. Ngasimak aikhoigi yumda pukhrage haidana. Laija, lao. Nangi asengmana yumaduda chatlase. Athaubana hairakliba wa aduda laijade ikaina kariso haiba ngamda momon tamak nokdaklami. Athaubana kai haino pakhum amadadi piyudana. Yaningi hairabasu yaningde hairabasu yaningi yaningde haina hekta hayo. Laijadu karimata khumba ngamde. Maithong aduda momon tamak nokjaba natana. Lainana noktuna. Athauba, laijagidine minok asina pakhumni. Chalose mabu puduna chatloba. Asi haina lainana noktuna hairakpani. Asumna hairakpa asida Athaubana laijada munna yenglai. Laijaso Athaubada munna yenglai. Wahaina haidokna drabaso thamoida leiba aningba apamba pumnamak yengnariba
ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫